Halo, assalamualaikum, Abu. Nyoe video nyang meupeugét nyan nyang tanyoe dua tu watée tajak pukon, watée tajak intat barang keudeh u Pengerang sampai malam-malam. Nyan ka lagak, tetapi kan, judul nyan ka hai lôn teupeue droeneuh mungkin, poh sampéng ataupun pansi, ya kah? Tetapi ureuëng nyang dibaca nyan, nyang dibaca peue nyang tatuléh. Jadi, judul jih bantuan Aceh ka trok u Malaysia. Nyan salah that persepsi ureuëng teuk nyan. Nyang ilôn beungoh-beungoh ka keunong carôt ngon ureuëng, beungoh-beungoh ka keunong dot ngon ureuëng na lhée droe ureuëng telepon. Peue cit neupeugah hana, nèk neuh. Nyan ikheun meunan kah? Ya, bantuan ka neuteurimong neupeugah hana. Ya, ban. Jadi, nyan lôn rasa kurang tepat, peue kheun nyan, judul nyan kurang tepat nyan. Walaupun droeneuh tujuan pansi, ya. Tetapi nyan kurang tepat. Nyang meunyoe jeuet neutarek balek keudeh video nyan, neutarek balek keudeh video nyan, meunyoe neupeugét balek, neuboh judul beubeutôi. Sabab, uroe nyoe meusiribée rupiah ka lôn tateurimong dari Aceh. Sedangkan judul bantuan Aceh ka trok u Malaya. Jadi meunyoe peugét meunan, nyang geutanyoe brok that pandangan bak gob. Ha, jadi lôn harap neucuba ubah, neucuba tuléh judul beubeutôi, ya. Sabab pakon lôn peugah haba, karena lam video nyan na lôn-lôn. Ya, ban. Jadi apabila na lôn, seolah-olah lôn bekerja sama untuk tuléh judul nyan. Jadi sebenar jih memang beutôi, peue kheun, geutanyoe nyang takeureuja nyan. Nyoe adalah sumbangan sidroe hamba Allah dari Johor nyang talakukan nyan, nyang tabagi di Johor. Nyan ban. Tetapi nyoe ka judul jih bantuan dari Aceh ka trok Malaya. Nyan salah that-that nyan. Neutulông ubah dan tarek balek beuh. Nyan ban. Hai lôn teupeue tujuan droeneuh mungkin neupansi pemerintah atau poh sampéng, lôn teupeue ata nyan. Tetapi lé ureuëng nyang dibaca nyang meutuléh nyan sagai beuh. Jadi neutulông ubah dan lakée meu'ah bri that. Nyoe adalah takot salah persepsi ureuëng meusaboh Malaya keu geutanyoe. Ya, nyoe tulông sampôh baik. Oke. Bah, assalamualaikum.